pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya di in-deliver yu iti ayanda grasya, pidong lakay. Ref ken flat screen TV bakit? Apay ka day? Amukon. Ay, nawaw. Anya ti ammom bakit? Amukon no anya ti sumaruno nga item para iti paluwagan program me. Di mo pailay sardeng data. Paluwagan bakit? Ay nawaw, iti anya kung maaga po nga isardeng kong. Nalipatam ka day, adakkel ti ganan siyak iti day ta paluwagan, lakay. Amo ka, ang nariga ti kasta. Dakpay ammo no legal nga taray tangar aramidam. Di mo kadiam mo, nga ado tinatulungan iti paluwagan program ko, lakay. Paluwagan program. Ngay bagbagam dita, Debbie. Kat isumay. Oh. Ado dagiti saan a makabael agumatang iti appliances da. Iso adakkel atulong ti paluwagan program ko. Kasano ko managbal na tulong? Kit kwartamot lang ti inggatang mo, bakit? Ay, basta. Di mo ngamin maawatan, pidong. Anya dyan post mo iti Facebook, Mari Debbie? Adamanan palwagan? Wen, Maribeti. TV ken rep dayjay. Manungay ti mabayadan, Mare. 5,000 per month, mare. 6 months dayjay. Sika ka diti islat 1, Mare. Wen, mare. Kasapulak ti limapay a miyembro, mare. Siya kun ti islat 2, Mare. Tulungan nak nga rod amang sapul iti upat a members pay, mare. Tapno makapagrugi tayo. O sige, kasaritak ti gayem ko di talaon. Amang ano kayat damat ti sumali. I-text nak to, mare. Wen, Mare. I-text ka no kasano. No bilang, kaano nga grugi tayo, Mare. Inton sumaruno abulanen, amare. Tapno maaddaan tayo meten iti ref ken flat screen at TV. Sige, awagak ti gayem ko itamat lang, Mare. Umayak man, nanatiryang. Magtugaw ka, Debay. Kanya ti masapul mau. Kasti ngamin, nana. Adda manen tirugyan mi apaluwagan program. Ket kasapulan mi ti members. Paluwagan program. Uy, nana. Imbes a kwarta ti payout. TV ken ref meten, nana. Kasano day paluwagan program nga ibagbagam, Debay. Dumngag ka ta ipalawag ko, nana. Adda ti maawat mo at TV ken ref. Ngam, nasken nga agbayad ka iti 5,000 per month, nana. 6 months dayjay. Agbibinunot kayo nga upat. No asino ti mairilisan iti 3rd, 4th, 5, ken 6 month, nana. Saan nga hulugan? Saan ahulugan, nana? Ta saan tayo nga aggigiddan nga ag-payout? 6 tayo a miyembro. No maurnong ti bayad tayo, iso ti maigatang iti ref ken TV. No da kayo ti isla 3, kayat asawan day ta. Amin a kwarta a maurnong iti 3rd month, kat maigatang iti ref ken TV. Ta iso ti maawat yung. Ngam, nasken nga agbayad kayo lata, aging gaamalpas ti innem abulan, nana. Kasla nagrigat magayap. Amagan no sa anak to ang makabayad. Adda ti pensyon ni Tata Walter. Saan ayan, nana? Umanay dayjay. Ilista kong tinagan mo, nana, O sige, basta mayat day ta, nana. Awan to ti pagbabaw yan yung.
Anya ti may imbaga day ta adibi tiryang bagay. Palwagan program ka no, ti ref, ken flat screen at TV lakay. Kasano ka numa day ta? Ada maawat mi at TV ken ref. Ngem, agbayad kami iti innem a bulan lakay. Manungay. 5,000 per month ka daw. Ay nawaw. Dakil maigayang bagay. Usarin ta pailaang ti pensyon mo alakay. Kasapulan ta malang agpaiso ti ref ken TV. Tapno masukatan ti daan at TV ta. Kaslasaan mo't asikyaw day ta bagay. Ang mga no itaray ni David ti kwartata. Am-am mo tamadkit din ni Debe, lakay. Sana masiguro maaramid ti mang luko iti pada na tao. Kumpleto tayon, Mari Betty. Mabalinin ti agrugi. Ay, kat i-announce mo na iti group chat tayo, Mari Debe. Wen, inton rabi maray. Ay, wun gaya, Mare. Ada ka din nakasaritam a supplier ti TV kan ref. Ay nawaw, siyak pa'y ti ko ng maray. At damat lang na. Mayat mat siguro abrad, Mare. Wen, Mari Betty. Awan ti pagdanagam. Ngamin, mayat ti quality ti appliances alako ti supplier ko. Ay, kat nasaya at ano kas na, Mare. Free delivery pa Iso asaan kan amabanog, Mare. Makatipid ka pa iti plete. Ay, aguri ka, Mare. 5 tayo lang matiti group chat. Ti ko nam innam tayo. Ninana tiryang ti maysa. Awan ngamin ti messenger na. Iso asaan ko maiad. At damot kit di kanyak ti number na. I-text kunto ti update kan kwa na. Ada ka dinidi, bepi daw. Ada na pananana na tiryang. Ada ka titi masapol mo iti asawak nana. Umay ko kumay ti bayad ko. Apay, ada ka titi utang mo kinkwana nana. Ay, awan! Bayad ti palwagan program may. Nukasta, simali kayo ti dayta paluwagan program nana. Wala, tapno masukatan mamati flat screen ti TV may. Ay nawaw. May batik lang ti bayad ko kan kapi daw. Si kanto ti mangtad kan baka mawa. Jak mauray. Tada napatagalakad ko. Bayad ni Nana Tiryang iti paluwagan program yaw. Apay anak kami suot ka amang yaw awat, pidong. Ti ko naking kakit isardeng mo dayta paluwagan. Ay nawaw, apay ko mga isardeng ko, kat isumat ti paggapgapon ti kwartak. No isardeng ko, anya ngayon ti source of income ko. 25,000 laang ti may sa asset aref kan TV. O, di 5,000 adagos ti income ko iti may sa atao, lakay. 6 months day, chay. Intun kwan, dayta paluwagan tumanin ti pagparikotam. Relax ka laang, lakay. Amuktar aramide. Sapay dadakkel agatad ti makulkulik tam. Pang-asiman pido nga, tadi ka sumanao, no saan dak asuportaran. Agtal na kalatan, saan aday tanagado ti ibagbagam dita. Oh, nakaumay ka mat Maribete. Nakitak nga min ti ref kan TV nga in-deliver da, Mare. Aywan, kaidil-deliver da itay. Next kan, Mare. Addan to mat ti ref kan flat screen TV inton katapusan. Isu ka di day ti flat screen TV, Mare. Nalawa mga agpaiso. Kunak to ngamin kan ka, Mare. Mayat ti quality dagiti appliances nga ilaklako ti supplier ko. Ay na, magagara naklauna yan, Mare. Manungal daw langan, Mare. Ay, i-on mo man kit di ta TV, tagbuya taman. Ay, Mare. Anya ti kayat mo abuyaan. Ay, kat pilyem tay mayat, Mare. Mabiit laang nga rod, tay saksak ko, Mare. Mano abulan pa'y ti bayada masakbay amaalam ti ref ken TV nga ibagbagam tiryang bagat.
islat forak lakay. Inton mayo ang maalak ti bagay. Gamdas kan lata, agbayad ak ta 6 months nga ruday jay lakay. No apay si mali ka pa'y laang amin iti dayta paluwagan program. Ay kamaya maalaang, ta santa mo't akabailan ti ispat cash ako nada lakay. Narigat ti kasta bakit? Hay na, di ka di madanagan lakay. Mapagtalkan di debe. Sapay la ko ba bakit? Dak kayat ang masayang laang ti kwarta ang nagrigrigata. Second is ti makaawat ita abulan. Mano abulan laangan kat maawat ko matibagik lakay. Iso relax ka kadilaan. Naimbaga bigat mo, ma'am. At ka diti masapul yaw. Adda ka din ni Debbie. Nadamag ko nga bin, adito'y ti pagnanautan na. Anya ti masapul yaw kinkwa na, ma'am. Siyak ni Cora. Umay ko lang kumasingiran ti bayad ti utang na kanya. Nabayagan day chay, ngam di namatan malagip ti agbayad. Anya? Ado ti message ko kankwana. Ngam di namatan mo ti agreply. Iso ngayong karkarigatak ti may, takasapulak mo ti kwarta. Ay, nawaw. Jak amo ti maipapaniti day tabanag, ma'am. Saan lang asyak tinakautangan na. Ado kami amang sapsapul kankwana. Tanarigat matan amakunta. No okay lang kada kayo, ma'am. Urahin niyo beit. At dala ang tinapan na ginatang. Pidong, asino jay babae iti salas? Napanak lang gimatang. Adda-ada gusto ti bisitam. Ay, nawaw. Saan ko abisita day ta, Debbie, bakit? Anya? Asit gama, takitaam na asino. Ne, aguray ka. Kasla ni nana kura mag... Wen, kura ka no tinagan na. Ti ko na itay, kat adda ti utang mo kinkwana iso nga umay agsingir. Ay nawaw, imbagam ko mga awanak ah. Mapan kakit di iti ayan na, tapag saritaan nyo ti utang nga ibagbaga na. Dito'y lang gayam ti pakasarakakan ka, Debbie. Ay, pasensya kan ana na kura. Pasensya kan no saan ko anabayadan ti utang ko kan ka. Naimbag kumamat, nag-reply ka. Ado ngaming ti pakakumikumak. Iso ajak masangot ang reply. Ay, nawaw. Makapauma ti kasta pa nagrasrason. Ada ti utang mo kanya. Sa ita, kasta ti sungbat mo. Pasensya kan at talaga, nana. Ado kami amang sapsapol kan ka. Saan lang kayam asyak ti lamlamangam kan irasrasunam. Nana, di ka kadiagis skandalo ah. No di mo kayat nga giskandaluak dito'y. Agbayad kan. Nana, agbayad akon. Pangaasim lang tadi mo isursuro ti ayan ko. Tawan pa iti pagbayad ko iti daduma na kautang Kasano ngayon day tapitong? Agparikot man ang tao. Tinasaya at nabayadam ti utang mo iti day di akura. Awanan Nausar ko ti bayad dagiti paluwagan members ko. Anya, Sapay ni Mari Betty ti marilisan itaabulan. kwarta ti sabali a tao timbayad mo iti utang mo. Ay, nawaw. Anya ngayon titid ko kin ni Mari Betty. Sapay nausar mutten ti ref kan TV tayo. Sigurado asaan nakmatla ang apautangan ti supplier ko. Taad dapay ti saan ko anabayadan kan kwa na. Daytan, Debe, nagado nga utang mo. Nang usaram nga takadagita kwarta Diyos ki. Mabalin ka di abuluden pay laang ti sweldom itaabulan lakay. Dayta ti sana mabalin, Debe. Adda tinas ka na bayada. Ay nawaw, kasano nga roden dayta. Hey, kay parikot mo mo. Tina, dayta. Jak mo't ammo no nang ipanam kadagiti kwarta. Ayan ngay ti ref kan TV, Mari Debe. Ay, pasensya kan Mari Betty. May sal daw ang nagururayak idikalman. Ngam awam mo ti simbangpet.
Pinangnamnaman aklaang. Adda nga minti parikot, mare. Anya parikot. Amok ang nakabayad amin a members, mare. Kuha nga min, mare. Idiretso man, mare. Anya tinapasamak. Apay nga awan tinay-deliver idikalman kat nakabayad kami mat amin. Adda tinangusarak iti kwartayo, mare. Emergency ngamin. Ay nawaw? Emergency? Inusar mo ti saan mo a kwarta? Pasensya kan, mare. Kasta laang ti bagam, mare? Pasensya laang? Anya a klase ti kapanunutan day ta, mare? Kasano kami a members iti ipanpanakkel mo a palwagan program mo? Iti kasta nga inaramid mo? Isublim langan ti bayad ko, mare. Awan pa iti kwartak ita, mare, Debbie. Isublim ti kwarta, me. Tano saan? Ireklamo da ka iti barangay. Kabaulak nga aramidon day ta, uray kumari ka. Saan ada kami ti lukluk ko, ma? Agar aramid kay ti parikot mo, Debbie. Jakmat mo ang mapasamak ti kastoy, pidong. Idi pa'y nga ibagbagakin ka nga isardeng munday ta apalwagan. Ngam natangkan ta ulom. Imbes atulungan nak amang sulbar iti parikot ko. Agpudno ka man, Debbie. Mano aya ti nakautangam. Ken nangus-usaram iti kwarta nga inututang mo. Ah, Awanin lakay. Nagastos ko amin ng. nyalaangan ti panunutan dagiti tao. Amangan no panunutan da akan kanen tayo ti utangam orasaan man. Huston, agsardeng ka ta siya kun ti agpanunot iti solusyon ti parikot ko. Nagado alaw-law atum dita. Ngam awan met nga rod ti maitulong mo. Kita ma. Amangan no addan tumanen agsingir dito balay. Oh, di ba gam asaan nak nga amam mo? Na, tapagulbudan nak palaang man. Chaski ka man. Ay, kumusta nga, bete? Imayak ta kayat ko ang makita ti TV kan ref nga in-deliver daken ka. Ay, awan tinay-deliver kanyak na natiriyang. Anya, jak amo no nang ipanan ni Mari Debbie iti kwarta tayo, nana. Day, saan ka maawatan? Saan tayo anam naman ang may tuloy pa day ta apalwagan program, nana? Ay, nawaw! Kasano ngay dagiti naibayad tayo, bete? Day tati iparefund tayo ka ni Mari Debbie, nana. Nadamag ko nga adugayam ti utang day dya ako, Marik. Isu siguro tinangibayadan na kadagiti kwarta tayo, nana. Ay, sus! Saan mo't gayam ang mapagtalkan day dya tao? Ay, talaga saan, nana? Kasaritak to dagiti pada tayo a members. Singiran tayo day dya ang Mari Debbie. No saan na nga isubli ti kwarta tayo? Ipabarangay tayo tapno agnakam. Agtugaw ka man tilyang bakit. Ikay pa'y nga agkarapag na ka itisang wanak. Ay na. Apa iya? Ay, madanaganak nga raw Walter Lakay. Palyado ka no, magtipalwagan na si Malyak. Ay, nawaw. Kasano ang palyadaw? Ginastos ka na ni Debe, ti bayad may. Isu asaan pa'y anak payout ni Betay. Anya. Abangan ko na di na isubli ti kwarta may. Singirin nyo ah. Sayang ti 10,000 yung bayad mo. Ay, isumati ko na ni Betay. Ngam pagsaritaan mi pa ya members. Ay, Wayne. Malagip ka. Tadaka ba't ni Pidaw nga dati nagsingir iti ayanda idi na minsan? Iso siguro tinangibayadan na iti kwartayaw. Anya nga rodon ti plano mita, Debe. Nas ka na sulbarang data parikot mo. Saan kat aday tamapan ka agdad drama iti Facebook? Di mo amo ti marikrik na kita, pidong. Di mo matammo ti marikrik na dagiti tao ang nakautangam. May sapay dahi ta paluwagan program mo. Kasi danana ti riyang, no saan mo isubli ti kwartada. Talaga ka di akasta ka, pidong. Siga mo lang tinangarami di ti parikot mo, bakit? Utang kan tumot ngamin nga utang. Naturod ka pa'y amang usar iti kwarta ang naggapo iti dahi ta paluwagan nyo. Sa ita, feeling stress ka. Makapa-stress talaga lakay.
No ammom laeng. Sigurado ana stress mad lagi tinabiktima bakit? Na stress da nga permi. Sardang dahit drama iti Facebook. Kasaritam kit di ida ana sayaat. Ipalawag mo ti amin kan agpanunod ka iti pamuspusan tapno makabayad ka. Mari, Debe! Mari! Kita? Dagiti paluwagan members mo tada iti ruwar. Rumor ka, takasaritam ida. Di mo panggapan ti agtalaw kan aglemang tauray sa dino ti papanam. Sigurado ang mabirukan da ka. Pasensya kayo na natiriyang, Mari Betty. Amok adakkel tinagkurangak iti paluwagan tayo. Anya nga ron ti plano may ta, Debe. Nadamang ko ti may papan kadag iti utang mo iti na duma-duma tao, Mare. Day tangarod ti parikot ko ita. Day daduma, utang kumutlaeng iti paluwagan. Ay katsulbar mo na, Mare. Anya pa'y lang ti ururayom ngay. Uray, saan tayo ngay tuloy day tapalwagan? Isublim lang ang ti kwarta may tapno malpasan ti saritaan. Uray kayat ko ti agbayad, awan mo ti kwartak ita. Ibayad mo lang ang ti daduma ang gamit mo. Ha? Sika no kayat mo ti may pabarangay. Sapay makaungatan dagiti kumarik ang members mo. Siyak ti may ramraman iti day ta akalukwam, Mare. Ay, uray siyak. Makaungat mo tang di tata mawalter. Oo, sige. Agpili kayo noan niya ti kayat yo. Ikisay tayo laang ti bayad ti mapili yo iti kwartayo kanyak. Pangaasi yo laang didak pa ibalod. Ikarik, saan ko nga itarayan ti responsibilidad ko kada kayo? Ay, nawaw! Di mo gastusan ti kwarta ang nagrigatan ti padam a tao. Awan serserbi ti adu akagawaan kan kwarta no naggapumet iti linuluko nga aramid. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.